On the 19th November 2024, troops of 87 BN CRPF carried out a route opening patrol on the road between Medit and Bijapur and district Bijapur. As the troops were clearing the road, the Maoists waiting ambush attacked the patrol by blasting a powerful ID followed by indiscriminate fire. The troops immediately retailed and launched a counterattack, seeing the bold mob of the troopers. The Maoist platform area under cover thick vegetation during and counterattacked Saheed Nabajit haloi, who was leading the attack, sustained severe injuries despite injuries. He continued to fire at the Maoist. Later, the Beaver succumbed to his injuries and attained martyrdom. नवजीत हाले का जन्म 1 दिसंबर 1981 असम के नलवारी डिस्ट्रिक्ट कोइथानपुसी में हुआ था। वो बचपन से ही फौज में जाने की बेहद इच्छुक थे और सपना भी पूरा हुआ। वो आखिरी दम तक दुश्मन से लड़ा और दुश्मन को वहां से भागने की मजबूर कर दिया। वीर शहीद नवजीत हाले को K20 ऑफिशियल की टीम की तरफ से सिर झुकाकर नमन करता हूँ। अपने इस देश को बहुत कुछ दे के गए हैं और मैं एक आपके लिए शायरी बताना चाहता हूँ। अगर माटी के पुतले देह में ईमान जिंदा है, तभी इस देश की समृद्धि का अरमान जिंदा है। ना भाषण से उम्मीद है, ना वादों पर भरोसे है। शहीदों की बदौलत मेरा हिंदुस्तान जिंदा है।